Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. О вы, которые уверовали, не опережайте Аллаха и Его посланника, и бойтесь Аллаха, ибо Аллах слышащий, знающий. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. О вы, которые уверовали, не поднимайте ваши голоса над голосом пророка и не обращайтесь к нему так же громко, как вы обращаетесь друг к другу, а не то ваши деяния окажутся тщетными, и вы даже не почувствуете этого. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. Поистине сердца тех, которые при посланнике Аллаха понижают свои голоса, Аллах очистил для богобоязненности. Им уготованы прощение и великая награда. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. Поистине большинство из тех, которые зовут тебя из-за пределов комнат, не разумеют. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Если бы они потерпели, пока ты выйдешь к ним, это было бы лучше для них. Аллах прощающий, милующий. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. О вы, которые уверовали, если нечестивец принесет вам весть, то разузнайте, а не то вы поразите по незнанию невинных людей, а потом пожалеете о содеянном. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. Знайте, что среди вас находится посланник Аллаха. Если бы он подчинялся вам во многих делах, то вы непременно попали бы в затруднительное положение. Но Аллах привил вам любовь к вере и представил ее прекрасной вашим сердцам, и сделал ненавистными вам неверие, нечестие и неповиновение. Таковы идущие правым путем. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. По благости и милости Аллаха. Аллах знающий, мудрый.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Если две группы верующих сражаются между собой, то примирите их. Если же одна из них притесняет другую, то сражайтесь против той, которая притесняет, пока она не вернется к велению Аллаха. Когда же она вернется, примирите их по справедливости и во всех делах своих будьте беспристрастны. Поистине, Аллах любит беспристрастных. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Поистине верующие могут быть только братьями. Посему примиряйте братьев и бойтесь Аллаха. Быть может, вас помилуют. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. О вы, которые уверовали! Пусть одни люди не насмехаются над другими, ведь те могут быть лучше них. И пусть одни женщины не насмехаются над другими женщинами, ведь те могут быть лучше них. Не порочьте самих себя и не называйте друг друга оскорбительными прозвищами. Нехорошо называться нечестивцем после того, как уверовал. А те, которые не раскаются, суть несправедливые. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. О вы, которые уверовали! Избегайте многих предположений, ибо некоторые предположения грешны. Не следите друг за другом и не злословьте за спиной друг друга. Разве понравится кому-либо из вас есть мясо своего умершего брата, если вы чувствуете к этому отвращение? Бойтесь Аллаха, поистине Аллах, принимающий покаяние, милующий. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
«О люди! Поистине мы создали вас из мужчины и женщины и сделали вас народами и племенами, чтобы вы узнавали друг друга. И самый почитаемый перед Аллахом среди вас, самый богобоязненный. Поистине Аллах, знающий, ведающий». قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. Бедуины сказали: «Мы уверовали». Скажи: «Вы не уверовали». Скажите: «Мы стали мусульманами». А вера еще не проникла в ваши сердца. Если вы подчинитесь Аллаху и Его посланнику, Он нисколько не умалит ваших деяний. Поистине Аллах прощающий, милующий. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Верующими являются только те, которые уверовали в Аллаха и Его посланника, а потом не испытывали сомнений и сражались на пути Аллаха своим имуществом и своими душами. Именно они являются правдивыми. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. Скажи: неужели вы хотите уведомить Аллаха о вашей вере, тогда как Аллах знает то, что на небесах, и то, что на земле? Аллах знает о всякой вещи. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. Они попрекают тебя тем, что обратились в ислам. Скажи: не попрекайте меня вашим обращением в ислам. Это Аллах оказал вам милость тем, что привел вас к вере, если вы правдивы. Инна Аллаха я'ламу гайба ас-самавати вал-ард, валлаху басирун бима та'малун. Поистине Аллах знает сокровенное небес и земли. Аллах видит то, что вы совершаете.